Baadiŋolu, n naata le kotoke de, n niŋ Siisoo Habbat Sawda. Siisoo Habbat Sawda niŋ miŋ ne naata, i ko wo loŋ Miracle Honey. Ɲiŋ Miracle Honey, a ka miŋ ne jaara hadamadiŋo jaatoo kono. I ko dabaroo miŋ ye a loŋ ko a denta domoroo fannaa la karoo la ka taa konoo kono. Dabaroo miŋ ye a loŋ ko hani a tara i ye a domo le, kabiriŋ sanji 20 koomanto, hani a tara kunuŋ noŋ i ye a domo, a be i toora kaŋ. N baadiŋo, niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa i ye a domo, i ye a ke jii kandoo kono, i ye a miŋ. Miniti 30, ŋa wo le dii i la. Ɲiŋ Miracle Honey be a la dookuwo ke la, i ye a bee foono fo a bee seneyaa. A maŋ daŋ wo la de. I ko, moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i konoo ka yiti, i maŋ a loŋ miŋ ka i konoo yitindi. Niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa, i ye a miŋ, a ɲanta ke la ɲaamiŋ, i niŋ kono yitoo talaata kabiriŋ duniyaa fo alikiyaama. A maŋ daŋ wo fanaŋ na de. Moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko gaasoo be i konoo kono, Miracle Honey taa, i ye a muta i ye a miŋ, i niŋ gaasoo ka talaa wo la. Hani kabi a maŋ daŋ ɲiŋ na. N ko, miŋ ne fanaŋ bi jee, i ko keŋo. Tubaaboolu ka a fo miŋ na ko fat. Keŋo duŋ niŋ a siyaata hadamadiŋo konoo kono, moo be yaa la a maŋ tooroo miŋ na. Niŋ i lafita, i si taa i la bitiki bundaa miŋ bota Mutoo, Chokis Town. N ko i be a la Banjul le de, Baseela. Hani Senegal, Siisoo Habbat Sawda, a ye dulaa soto jee. Mali, Guinée Bissau, Mauritanie, Ivory Coast. A maŋ daŋ ɲiŋ dulaalu la de. Hani France, walla i suulata i niŋ Siisoo Habbat Sawda ye ali buloo duŋ ɲoo la. Nomba miŋ kumandi la a felentiŋ. 9954 919, 6954 919, 7954 919, 3954 919, 4399 462. Muŋ ne mu ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hamoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani niŋ a tara n maŋ futa a dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkendoolu. Gambiya dinkendoolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Pa Modou, ŋa horomoo niŋ buuɲaa dii i la le. Bari i ye jawuyaa, i ye wo le yitandi kaŋ ne, i ye a yitandi ko, ite faŋo m maŋ a loŋ i mu moo siifaa jumaa le ti. I just don't know. Bari duŋ, I'm not worried. N be lafi la faŋ i ye ɲiŋ taa, i ye a play, duniyaa bee ye a moyi. Niŋ n pareeta waatoo, n be naa i la show, niŋ n maŋ paree naa la, n te naa la. I duŋ i te n forcer noo la. Nte le ko i ko n lafita naa la. Woto n bula ŋa naa n na own time la. I te n forcer la noo, i te n drag la noo. That's the end of it, n be meŋ fo la i ye. Horomoo niŋ buuɲaa ŋa wo le dii i la. Bari ŋa a je ko saayiŋ, i be a ke kaŋ horomantaŋyaa le ti. Pa Modou, i si meŋ noo, a ke. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo doo fanaŋ bondi naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ politicienoo le miŋ ye a loŋ ko a darajata kendeke, kendeke, kendeke. Aniŋ journalistoo le miŋ ye a loŋ ko a darajata kendeke, kendeke, kendeke. I made the request, but I have cancelled it. You are not good, and I don't want to bandy words with you. Honorable Mai Ahmad Fatty to Pa Modou Bojang in an WhatsApp audio. M baadiŋolu, Pa Modou Bojang miŋ ye a loŋ ko journalistoo le mu a ti Gambia bankoo kaŋ, a too bota, a darajata kendeke, kendeke, kendeke. Aniŋ Mai Ahmad Fatty miŋ ye a loŋ ko politicienoo le mu a ti, patiyo be a bulu i ka a fo miŋ ye ko GMC, Gambia Moral Congress. Mai Fatty moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a darajata Gambia bankoo kaŋ kendeke, kendeke, kendeke. A ye dookuwo ke Gambia la bundaa jamaa, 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 jamaa to. Mai Ahmad Fatty, ate le ye WhatsApp audio kii journalistoo ye Pa Modou Bojang ka a yitandi a la ko, ate le ye a yitandi a la ko a bi naa a la platformoo to. Anduŋ ate le fanaŋ ye a cancel. Mai Ahmad Fatty a yitandi Pa Modou Bojang na ko, a maŋ ke Ala ti, anduŋ fanaŋ ate Mai Ahmad Fatty, a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ Pa Modou Bojang be diyaamoo saba la ɲoo teema. Salaamu aleykum, Pa Modou. I be di, ko tana wo tana di? Sumoolu bee, dimbayaa be ɲaadii? Yoo, n sali kuuta. Ala mu n na salisiyaa la, Ala la kiilaa horomoo la. Ala mu n na batoolu muta la, Ala mu n na junumoolu kafari la, Ala mu n suloo seemandi jaara keneyaa la baŋ kuu ɲumaa la. Ala mu Allahu taala ye n kanundi baara betoo la. Ala mu Allahu taala ye n koorindi baara jawoolu ma. Karanoo barakoo to. Waatoo naa duwaa jaaboo kono, اللهم صل وسلم على محمد. Awa, ŋa i kontoŋ saliboo la. Kontondoo koolaa, n felenti ŋa i la post je. I ye a kiɲe le. Bari a maŋ nasari faŋ, bari i ye n tag le. N faŋo fanaŋ naata a juubee. Pa Modou, nte le ŋa request ke. Bari n maŋ paree saayiŋ, I'm not ready. N maŋ paree, I'm not yet ready. Niŋ n pareeta waati waati n be a fo la i ye. I ko i be critical analysis ke la, go ahead and do that. N lafita le i ye a loŋ ko i mu hadamadiŋo ti, i maŋ ke Ala ti. I te nte tiɲaa noo la, i te i faŋo dadaa noo la, sako i si moo kote tiɲaa. So, nte maŋ paree right now. Niŋ n pareeta waati wo waati, I will let you know. Niŋ i pareeta n accommodate la wo time, i si n accommodate. Niŋ i maŋ accommodate nak, i maŋ ke Ala ti, and you don't own the airwaves. Nte maŋ lafi diyaamoo ye janjaŋ niŋ i teema, n maŋ lafi baakaŋ fo la niŋ i teema. Ŋa i horoma le, i be i la dookuwo la as a journalist, bari i maŋ right soto ka moo wo moo intimidate. Anduŋ nte, I consider this intimidation and I condemn it. Niŋ i be kacaa la horomoo to aniŋ duuma. Niŋ i fintita santo, i be horomantayaa niŋ jikku kote yitandi la. N si ɲiŋ kalamuta ko, i maŋ nte daa de. N mu Ala la daafeŋo le ti. N mu hadamadiŋo le, Ala le ye n daa. N be ke la meŋ ti, n te ke la meŋ ti, wo be Ala le bulu. Ite fanaŋ be ke la meŋ ti, i te ke la meŋ ti, wo be Ala le bulu. Niŋ i ye a miira i be nte tiɲaa noo la i neŋo la, Pa Modou, i ka i faŋ ne nene. I te feŋ noo la nte ma de. I te feŋ wo feŋ noo la n ma. Kaatu ŋa a je saayiŋ i ye horomantayaa le, i ye wo le naati n teema. N be i la kuwo tenkundi la le. Niŋ n pareeta waati wo waati, I will let you know. Niŋ i pareeta ka n accommodate wo time, you can accommodate me. Niŋ i maŋ paree n accommodate la, wo tu ite le bulu. I niŋ i la platform wo le mu. Bii i be keeriŋ, i ye i la platform wo soto, Ala be meŋ ke la saama, i maŋ wo loŋ. Woto, n be niŋ Ala le tu la. I ye feŋ wo feŋ fo nte ma, niŋ a sineyaata Ala yaa ko tooɲaa te, nte ye a faliŋ duniyaa, nte ye a faliŋ yawmal qiyaama. Ŋa wo le soto, n be meŋ fo la i ye. Ŋa i niŋ Ala tu. Ŋa i niŋ Ala tu. Kuu wo kuu i ye a fo n ma, i ye a wulindi, kuu wo kuu i ye a fo n ma, niŋ tooɲaa hani miskaala zarratin. Anduŋ ite ye a tinna moolu fanaŋ ye kumoolu fo n ma meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Nte ye a faliŋ duniyaa, nte ye a faliŋ yawmal qiyaama. Kaatu i ye ɲiŋ wulindi jawuyaa niŋ ŋaniya jawuyaa meŋ teema, Ala be a sayindi la i ma le. Pa Modou, ŋa horomoo niŋ buuɲaa dii i la le. Bari i ye jawuyaa, i ye wo le yitandi kaŋ ne, i ye a yitandi ko, ite faŋo maŋ a loŋ i mu moo siifaa jumaa le ti. I just don't know. Bari duŋ, I'm not worried. N be lafi la faŋ i ye ɲiŋ taa, i ye a play, duniyaa bee ye a moyi. Niŋ n pareeta waatoo, n be naa i la show, niŋ n maŋ paree naa la, n te naa la. I duŋ i te n forcer noo la. Nte le ko i ye ko n lafita naa la. Woto n bula ŋa naa n na own time la. I te n forcer la noo, i te n drag la noo. That's the end of it, n be meŋ fo la i ye. Horomoo niŋ buuɲaa ŋa wo le dii i la, bari ŋa a je ko saayiŋ i be a ke kaŋ horomantayaa le ti. Pa Modou, i si meŋ noo a ke. Ŋa a loŋ ko sembe te i la, semboo meŋ maŋ bo Ala yaa. Nduŋ Ala maŋ wo semboo dii i la pour i ye hadamadiŋo tiɲaa. N baadiŋolu, Pa Modou Bojang aniŋ Mai Ahmad Fatty la kuwo Gambia bankoo kaŋ. A diyaamoo be siyaariŋ, a weewee be siyaariŋ, a buruhaa be siyaariŋ, kendeke, kendeke, kendeke. Ɲiŋ kuwo bee naata biriŋ Pa Modou Bojang ye safeeroo ke July karoo a tili 10 ka a yitandi ko Mai Ahmad Fatty, ate lom moo ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi ko a bi naa la platform o to le pour a ye react Pa Modou Bojang na analysis, kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le banke Mai Ahmad Fatty la karoo la pour Mai Ahmad Fatty ate fanaŋ se jaabirolu soto Pa Modou la kumakaŋolu kono. Pa Modou Bojang a ye a yitandi ko a be tenteŋ na a la critical analysis la, wo lem kuwolu je ɲaato, ate Pa Modou Bojang ye kuwolu je ɲaameŋ Mai Ahmad Fatty la karoo la, a be tenteŋ na ko kumakaŋolu le taa ka i banke without having to wait for him. Wo lem a be tenteŋ na ka a la kumakaŋolu banke ate Mai Ahmad Fatty batunna. Pa Modou Bojang a ye ɲiŋ ne safee Angale kaŋo to on the 10th of July 2022, meŋ saŋo muŋ kono teŋ, 60 biriŋ a tambita montoroo miniti 18. Will Mai Fatty appeared on Mimbe Kering platform following his earlier request that he has right to react to my analysis? Question mark. The production team has allocated last Wednesday for Mai, but he approached us to make it next week, and we now give him the go-ahead to choose a day before Thursday. If Honorable Mai fail to confirm his appearance by tomorrow, then we will move on with our critical analysis on him without having to wait for him. N baadiŋolu, Pa Modou Bojang, miŋ ye a loŋ ko journalist le mu a ti Gambia bankoo kaŋ, ɲiŋ ne keta kumakaŋo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a safee a la Facebook o to, July karoo a tili 10, montoroo biriŋ 60 tambita wulaaroo, montoroo miniti 18. Pa Modou Bojang a ye muŋ safee wo lemu ɲiŋ ti ko, Mai Ahmad Fatty, biriŋ a ye ɲininkaaroo ke ko a lafita ka tara Mimbe Kering pour a fanaŋ ye jaabirolu soto, Pa Modou Bojang ko kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a ka wolu le banke ate la karoo la. Production team o, Pa Modou Bojang na safeeroo to, i naata Wednesday dii Mai Ahmad Fatty la, wo Wednesday, wo maŋ naa beŋ noo. Mai Fatty naata a yitandi ko, Wednesday ɲiŋ, baawo a maŋ beŋ noo, saayiŋ n lafita le lookuŋ naalaa Kayi, n lafita le ali ye wo dii n na, ŋa naa naŋ. Pa Modou Bojang ko i naata Mai Fatty, i naata a fo a ye ko problème te a la. Bari i ye luŋo londi janniŋ aramisa luŋ. Pa Modou Bojang a ye a yitandi ko Mai Ahmad Fatty niŋ a ye a tara a maŋ luŋo muta janniŋ saama, itelu be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i be tenteŋ na miiraloolu to, miiraloolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le miira Mai Ahmad Fatty la kuwolu to. Itelu be tenteŋ na kuwolu banke, anduŋ fanaŋ ite Mai Ahmad Fatty taa la, i ye a batu. Mai Ahmad Fatty aniŋ Pa Modou Bojang, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, i la ɲiŋ kuwo a diyaamoo be siyaariŋ kendeke, kendeke, kendeke. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video jiibee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Bari niŋ ali be comment la, ali si a loŋ ko ɲiŋ bee mu Gambia diŋolu le ti. Ali ŋa a kata ŋa kuwolu dadaa, bari n kana kuwolu taa ŋa i tiɲaa. Pa Modou boyita daameŋ, ali comment, ali ye a fo a ye ko i boyita jaŋ ne. Mai Ahmad Fatty boyita daameŋ, ali comment, ali ye a fo a ye ko i boyita jaŋ ne. Ɲinnu moo fuloolu bee ɲanta ka muŋ ne ke puru seetaani kana duŋ i teema, anduŋ fanaŋ Gambia diyaamu ye a loŋ ko a be i teema, kanoo niŋ horomoo niŋ buuɲaa miŋ ye a loŋ ko a be i teema, a si tenteŋ noo ɲaadii le? Ali comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. N baadiŋolu, ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii n na taabuloo kaŋ Active TV. N be duwaa la Gambia bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi jee waatoolu bee la. Gambia diŋolu be daa wo daa, n be duwaa la fo Alamaa Ala si kayiroo dii i bee la waatoolu bee la. This is Active TV Update.